Mysoreso Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration o IAS Professional Course Phase 1 training paimani yagulo Tripura cadre o sebok nanai 2021 batch ni swijak raidani bisingtwi IAS probationer ni bwkhaste Assistant Collector achukthaio recruitment khlaijaknai. Joto bwkhaste bono joto jerokni mung khorsawi saklaijakha. Training paimani yagulo khorok borok wngkha Rinku IAS bwkhaste Magistrate ni Collector Tangnok, Gomoti bwkhaste Udaipur, Sumit Kumar Pandey bwkhaste Magistrate tei Collector Tangnok, Dhalai bwkhaste Ambassa, Pradip K bwkhaste Magistrate tei Collector Tangnok, Salchi Tripura bwkhaste Belonia, Megha Jain bwkhaste Magistrate tei Collector Tangnok, Salta Tripura bwkhaste Agartala, Rajdeep Singh bwkhaste Magistrate tei Collector Tangnok, Salgra Tripura Dharmanagar Assistant Collector achukthaio recruitment khlaijaknai. Hasteni government dagimung bai guideline sakhlaijak abo tahai khlaino.